Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 20, kaji 1 kaw na 2 hte 11 kaw na 18 du hkra rai nga ai. Laban bat mi na shawng na shani nhtoi garai nhtoi yang, Maria Magdalena gaw jahpawt jau jau e lup de sa du ai shaloi, lup chyinghka la da ai nlung sit mat nga ai hpe mu wu ai. Dai rai nna, shi kagat nna, Simun Petru hte Yesu tsawra ai sape hpang de wa nhtawm, dai yan hpe shanhte Madu hpe lup kaw na la kau nna, shanhte shi hpe kanang e tawn da ma ai hpe anhte n chye ga ai, ngu ma ai. Maria chyawm gaw dai lup shinggan e hkrap let tsap nga ai. Hkrap let lup kata de shi kum yu wu ai. Shaloi hpraw du ai hpun palawng hpun ai lamu kasa lahkawng gaw, Yesu a hkum tsawp tawn ai shara a baw maga de langai mi, lagaw maga de langai mi dung nga ma ai hpe mu wu ai. Dai yan gaw shi hpe, "Numsha e, hpa rai hkrap nga n ta?" ngu nna san ma ai. Shi shanhte hpe, "Shanhte nye a Madu hpe la mat wa ai rai nna, kanang tawn da ai mung n chye nngai majaw, hkrap nga nngai," ngu wu ai. Shing nga nna shi tsun ngut nhtawm, shingdu de kayin yu ai shaloi, Yesu tsap nga ai hpe mu wu ai. Rai timung, shi Yesu re ai hpe Maria n chye wu ai. Yesu tsun ai gaw, "Numsha e, nang hpa rai hkrap nga n ta? Nang kadai hpe tam n ta?" ngu nna shi hpe san wu ai. Maria chyawm gaw, shi hpe sun sin ai wa rai sam ai ngu myit la nna, shi hpe, "Myit su wa e, nang shi hpe hpai la kau ai rai yang gaw, nang shi hpe kanang tawn da ai ngai hpe tsun dan rit, ngai shi hpe hpai la na nngai," ngu wu ai. Shaloi Yesu shi hpe, "Maria e," ngu wu ai. Shi mung kayin let, "Rabbuni," ngu nna Hebre ga hku htan wu ai. Dai gaw Sara nga ai rai nga ai. Bai Yesu shi hpe tsun ai gaw, "Ngai hpe n hkra u ga, kaning rai nme law nga yang, ngai gaw Wa hpang de garai n lung wa nngai. Rai timung, ngai nau ni hpang de nang wa nna, shanhte hpe, 'Ngai gaw nye a Wa hte nanhte a Kawa, nye a Karai Kasang hte nanhte a Karai Kasang hpang de lung wa na ni ai,' ngu tsun dan wu ai," nga nna shi tsun ai. Shaloi Maria Magdalena gaw wa nna, sape ni hpe ndau shana ai. "Madu hpe ngai mu lu se ai, shi ngai hpe shing nga htet dat ai," ngu tsun dan wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Maria Magdalena gaw jau jau e lup de sa yu ai shaloi, lup chyinghka sit mat ai hpe mu lu ai lam anhte na chye lu ga ai. Dai ni na chyum mungga daw hta e, Maria Magdalena hpe Madu Yesu shadan shadawng dan ai chyum mungga daw rai nga ai zawn, Maria Magdalena hpe e alak mi hku shagrau mai ai shani mung rai nga ga ai. Ndai mabyin lam ni hpe Wa Sara Byin Francis kaw nna ninghtoi lata masat da ya sai rai nga ai. Ya dai ni Katolik nawku hpung kaw nna mung, Madu Karai Kasang a hkye hkrang la ai amu magam lam yan hta e jai lang ai rai nga ga ai. Bai amyu shayi ni a laklai ahkyak ai lam yan hta shang lawm gun hpai taw nga ai hpe madi madun manu shadan ya ai. Madu Yesu a bai hkrung rawt wa ai lam kabu gara shiga hpe Maria Magdalena kaw nna kasa ni hpe chye shangun la lu sai lam hpe e, anhte dai ni na chyum mungga hte poi ninghtoi shani hta e bai chye na lu ga ai. Maria Magdalena shi hkum nan mung Madu Yesu hte ni htep ai hku nga sa ai. Dai re ai majaw gaw, Madu Yesu a nni nhkri hkam ai hte si hkam ai shaloi e mung arau rai nga ai. Shi gaw Madu Yesu hpe grai nan tsawra manu shadan chye ai shayi sha mung rai nga ai. Shi a ngang kang ai tsawra myit magam masham hte Madu a hpang hkan nang ai masha kaja ni a prat hpe mung mu mada lu nga ga ai law.